bonjour, Bernard Grandiose à l'écoute, oui, que puis-je pour vous ? Ah, Misie Raoul. Oui, bonjour, Misie Raoul. Oui, bann dosie, Misie Raoul. Oui, Misie Raoul, oui, oui, vinn kit li tou. Oui, Misie Raoul, oui, oui, oui. Pena problem, Misie Raoul. Bonne journée, Misie Raoul. Allez, merci. Bye. Misie Raoul, papa. 9h30. Josephine pankor vini, mo fami, oh, ki zistwar li pou tire ar mwa ankor la? Sak fwa ena enn ti zistwar li. Ouh, erezman mo la. Ki'nn arive ankor, Josephine? Ki'nn arive ankor? Oh, oh, mo bizin galoupe, mo dir twa. Mo trouv loto Misie Raoul pe vire ter la. Oui, oui, oui. Pou li pa trouv mwa. Pa'nn remarke mo pankor vini la. Personn pa vinn rod mwa. Personn pa vinn rod twa. Selman li fek telefone la. Ah, gran mersi, gran mersi. Li fek telefone, erezman to kone kan mo la, mo kouver twa. Wi, gran mersi, to la. Wi, mo kone, mo la ki to pe. Ah, bebe, dan friend, top friend, top koleg, net. Wi, ki'nn arive koumsa? Ayo, mo'nn al rat bis, bis la toulezour pas 15. Right? Zordi mo'nn ariv lor bis stop 15, bann la dir mwa fini ale. Sa bann bis la, mo dir twa, zot fini. Pa kone ki ler zot pase, pa kone ki ler zot pase. Ile la, mo'nn al dormi enn tipe tar yer, bann vwazin fer fet, to kone, boum bam, boum bam. Mo kone, mo kone bann tapaz, wi. Kan somey kas tar, mo pa'nn gagn tan manze. Wi. E to kone, to le petit déjeuner, c'est le repas le plus important de la journée. Sa se vre, seki mo kapav fer pou twa, Josephine, to pa gagn problem, pa mo gagn problem dan travay. Dorenavan, kouma mo leve mwa gramatin, mo pou sonn twa. Ki to dir? To pou telefonn mwa? Be wi. Be non, be mo tegn telefonn aswar, mo dormi mwa. Pou to ne pa kapav les telefonn alime enn lazourne, enn lanwit, batri pou soz. Dakor, pa kas latet ar telefonn. To kone, mo bis pas devan to laport mem. Mo nek pou tir latet andeor, mo kriye, "Josephine!" Mo nek leve la. Fer sa ta, to gagn problem avek vwazin, to pou kriye for gramatin. Sa osi pa bon, hein? Non, les mwa, mo kapav lev boner mwa, mo lev boner mem mwa. Wi. Bis ki'nn fer mwa gagn tar zordi la. To kone, bebe, wi, dir mwa. Sa bann dosie la, ti bizin terminn sa la. Be normal, Misie Raoul fek telefone la. Wi, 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 be get sa, terminn la touzour. Mo dipin enn kou, mo pa'nn resi manze gramatin, to kone twa. Ki to pe manze tou la, Josephine? Be mo manz enn kou, vit, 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 mo fini, hein, vit, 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 sa, hein. To manz enn banann? Enn banann, banann, bon, gramatin kan to manze, to manz enn banann, bon pou lasante sa, bon pou to lestoma. Mama, mo dipin, vit, vit, mo vini. Ale, bon apeti. Pa fasil ar sa bann koleg zordi la, mo dir ou.